Ministériu Edukasaun seidauk rezolve projetu konstrusaun edifísiu Eskola Sekundáriu Jerál 5 de Maio Becora ne'ebé paradu kleur ona. Projetu konstrusaun edifísiu ida-ne'e hahú iha fulan Abríl tinan 2022, maibé to'o agora seidauk remata, tanba empreza responsavel abandona projetu. Tanba ne'e, Ministériu Edukasaun hapara ona kontratu no deklara katak sei fó fiar fali ba empreza seluk hodi kontinua konstrusaun. Tuir diretór eskola, Ministra Edukasaun promete ona katak projetu sei hahú fali iha tinan ida-ne'e, maibé to'o agora seidauk. Kona-ba ida konstrusaun ne'ebé maka to'o agora la iha, seidauk book, seidauk iha ema ida atu hakat mai hodi hanesan hodi atu hadi'a, atu hakat mai atu hadi'a. Ne'e duni ami husu nafatin ba parte husi Ministériu Edukasaun, se bele tau matan nafatin mai ami-nia konstrusaun ne'e, atu nune'e tinan oin ami bele uza. Ida-ne'e mak importante tebes tanba alunus ne'e tinan-tinan ne'e aumenta ona ba oin. Ha'u-nia hanoin katak impaktu ne'e sempre iha nafatin. Kona-ba fatin ne'ebé maka atu utiliza. Tanba konstrusaun ne'e, loloos ne'e, se bele ha'u husu nafatin ba Ministériu Edukasaun atu tau matan nafatin. Tanba ami hanesan iha kraik, ami tenke ezije nafatin ba leten, hodi nune'e bele tau matan nafatin ba konstrusaun ne'ebé mak husik hela iha fatin 5 de Maio. Maibé to'o agora la iha be kompañia ida atu mosu mai atu dehan be nia maka kontinuasaun konstrusaun ne'e, mai to'o agora seidauk iha. Ne'e signifika katak sira nafatin abandona konstrusaun ne'e? Ha'u labele temi abandona. Tanba ne'e responsavel Ministériu Edukasaun nian. Tanba ami nu'udar dirijente eskola, ami-nia mak ne'e, hein de'it, hein, hein, bainhira loos mosu mai. Edifísiu foun Eskola Sekundáriu Jerál 5 de Maio Becora ne'e iha sala de aula neen ho orsamentu rihun 300 resin. Iha mós projetu balu ne'ebé to'o agora abandonadu hela mak hanesan konstrusaun edifísiu ba eskola Kafe iha munisípiu Ainaro no munisípiu Likisá ne'ebé hahú kedas iha tinan 2022, maibé to'o agora seidauk finaliza. Lamberto da Silva, GMN.